Tere! Täna räägin teile Google Meet keskkonnast. Tegemist on väga lihtsa ja mugava keskkonnaga, kus on võimalik luua siis nii audio kui videokoosolekuid. Kõigepealt näitan teile siis seda, kuidas koosolekut luua. Selleks lähen veebiaadressile meet.google.com ja mõistlik on siis ka eelnevalt oma Google kontoga sisse logida ja seejärel siis valida aadress meet.google.com. Seejärel vajutan nupule liitu koosolekuga või alusta seda. Koosolekule võib anda nime, aga selle võib ka siit täiesti tühjaks jätta ja vajutada nupule jätka. Seejärel tulebki mulle selline teade, kus mulle öeldakse, et koosolek on loodud, aga koosolekut ei ole veel alustatud. Kõigepealt on mul siin üleval teade, et kaamerat ei leitud. Tõepoolest hetkel mul sellel arvutil ei ole ühendatud kaamerat. Samas on näha, et mikrofon toimib ja seda kaamerat ja mikrofoni saab siis koosoleku käigus kenasti välja lülitada vastavalt sellele, kas inimene parajasti räägib midagi või tahab ta siis ennast näidata läbi veebikaamera. Koosolekuga liitumiseks tuleb siis osalejatele saata see aadress, mida te siin all näete. See aadress on see sama aadress, mis on siin üleval aadressribal ja võimalik on liituda siis ka PIN-koodi abil. Kui ma nüüd vajutan nupule alusta koosolekut, siis tuleb mulle veel kord teada, et milline on siis koosoleku veebiaadress, milline on koosoleku PIN-kood ja ma saan siis kopeerida selle liitumisteabe ja näiteks edastada Studiumi või e-kirja teel. Ja nüüd võin siis kopeerida endale nii-öelda selle arvutimällu ja pärast siis kuskile kleepida. Nüüd tegelikult on koosolek juba alustatud ja nüüd siis ma võin vahepeal siis oma info edastada ja kutsuda inimesi. Loomulikult sellisel nii-öelda online koosolekul on kindlasti vajalik eelnevalt ka kellaaeg kokku leppida, sest ei ole mõtet siin üksi oodata, kui teised ei tea, et me parajasti koosolekut läbi viime. Siin keskel all on siis näha need nupud, millega saab lülitada mikrofoni sisse välja vajadusel, lahkuda siis sellelt koosolekult, lahkuda kõnest nii-öelda ja lülitada kaamera sisse, kui kaamera on võimaldatud. Siin paremas servas on siis näha, mitu inimest hetkel on. Hetkel on üks, ehk mina ise olen siin. Kui ma nüüd siia peale vajutan, siis avaneb parempoolne paneel ja ma näen, et mina parajasti ka räägin, sest siin need kriipsukesed niimoodi vilkuvad. Ma saan ka siia ise lisada inimesi, ehk siis sisestada e-posti aadressit ja kutsuda inimesi. Ja ma saan läbi viia ka vestlust selles mõttes, et kui näiteks inimesel ei ole mikrofoni või kaamerat ja tal ei ole võimalik nii-öelda rääkida, siis ta saab ka saata teate lihtsalt ja teavitada siis inimesi mingist probleemist või küsimusest. Siis kui te nüüd siia lihtsalt siin kõrval klõpsate taaskord, siis see parempoolne paneel sulgub ja te saate siis nagu täisekraanil vaadata kasutajaid. Põhimõtteliselt on võimalik jagada ka arvutiekraani, ehk siis näiteks te soovite mingis keskkonnas teha nii-öelda onlineis kohe otse õpetust, siis te saate jagada kas mingit konkreetset akend või kogu enda ekraani siis teistele koosolekul osalejatele. Ja kui nüüd korraks näitan ka seda, kuidas siis inimene saab liituda. Kui ta teab seda aadressi, kus pärast koosolek on loodud, siis talle tuleb selline aken, et kas olete valmis kõnega liituma ja samamoodi antakse siis selle liituvale inimesele teada, kas tema arvutis on siis olemas mikrofon või kaamera. Ja kui nüüd inimene on valmis liituma, siis tuleb siia vajutada liitu koosolekuga, aga ma hetkel seda ei tee, sest kuna see on minu enda koosolek, siis hakkab mikrofon kajama. Et tegelikult hästi lihtsalt käib see koosoleku loomine ja sellel osalemine, nii et hästi mugav ja lihtne võimalus siis Google kontot kasutada. Ja samuti võite siis liituda telefoniga. Telefonile on vaja siis installeerida Google Meet app ja väga mugav on ka telefoniga koosolekul osaleda. Edukat katsetamist!